Hello, a chàirdean. Is mise Swarnav Gupta agus 's ann às na h-Innseachan a tha mi bho thùs. Tha mi a' fuireach ann an Hull a-nis, ann an Sasainn, Seileag Eabhraig an Ear, East Yorkshire, mar a chanadh iad sa Bheurla. Agus tha mise a' clàradh a' bhideo seo mar theisteanas do dh'Anne, Anne Design, aig a bheil buidheann Gàidhlig Love Gaelic. Rinn mi cùrsa bogaidh le Anne agus le Love Gaelic dìreach am mìos seo na bu tràithe. Bha mi ann an Uibhist a Tuath agus bha mi ann airson aon sheachdain agus chòrd e rium gu mòr. Bha e cho spòrsail. Thug Anne orm a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig fad na tìde agus bha ise cho coibhneil agus cho eòlach mu dheidhinn na Gàidhlig agus mu dheidhinn na diofar rudan a chuireas buaidh aig mo chuid Gàidhlig fhèin, agus ciamar a nì mi leasachadh orra. Agus chaidh sinn air diofar àiteachan cuideachd, chaidh sinn a dh'Èirisgeigh, chaidh sinn a Bheàrnaraigh, chunnaic mi tòrr rudan, tòrr bheothaichean, mòran eòin, agus bha rudan eile ann cuideachd, choinnich mi ri daoine sa choimhearsnachd aig a bheil Gàidhlig mhath, agus bha iadsan cho coibhneil agus cho bàidheil dhòmhsa cuideachd a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Aig deireadh a' chùrsa, thuirt mi ri Anne gun dèan mi teisteanas dhise, agus bha mise a' smaoineachadh ciamar a nì mi e as fheàrr agus ann an dòigh as fheàrr. Is mar sin, rinn mi co-dhùnadh gun gabh mi òran, òran freagarrach, agus 's ann ann am baile Coruna a tha Anne a' fuireach, agus ann an aon de na leasain againne, bha sinne a' labhairt mu dheidhinn an òran seo, agus sinne ga èisteachd cuideachd. 'S e òran ainmeil a th' ann sa Ghàidhlig, An Eala Bhàn le Dòmhnall Ruadh Choruna, a bha a' fuireach ann am baile Coruna uaireigin cuideachd. Tha mi an dòchas gun còrd an t-òran seo ribh uile. Gur duilich leam mar tha mi 's mo chridhe an sàs aig bròn. Bhon an uair a dh'fhàg mi beanntan àrd a' cheò, gleanntan na bhàrainn, nan loch, nam bàgh 's nan òb, is an eala bhàn tha tàmh ann gach latha air am bheil mi 'n dòir. A Mhagaidh, na bi tùrsach, a rùn ged gheibhinn bàs. Cò am fear am measg an t-sluaigh a mhaireas buan gu bràth? Chan eil sinn eile ach air chuairt, ma dh'fhaigheadh buaile ghas. Bha sìontan na bliadhna sìos, cha tòrr a' ghrian an-àird. Air muilinn anns na trèisichean, tha m' inntinn ort, a ghràidh. Nam chadal bidh mi bruadar ort, cha dualach dhomh bhith slàn. Tha m' aigne air a lìonadh le cianalas cho làn, is a ghruag a dh'fhàs cho ruadh orm a-nis air thuar bhith bàn. Mas e 's gu bheil an dàth dhomh on bhlàr gun till mi beò, is gum faic mi an t-àite far deach ar n-àrach òg, bidh sinne is crathadh làmh againn, is bilean blàth toirt fòg, is mo ghealltanas bhith pàite dhut le fàinne a chur mud mheòir. Ach ma thig an t-àm is anns an Fhraing gum faigh mi bàs, san uaigh an tèid mo shìneadh far eil na mìltean chàch, mo bheannachd leis a' ghruagaich, a chailleach uasal bhàn, gach latha a dh'fhalbh gun uallach i, gun nàire gruaim a ghabhail. Oidhche mhath leat fhèin, a ghaoil, nad leabaidh chùbhraidh bhlàth. Cadal sàmhach air do shùil, do dhùsgadh 's ann do shlàn. Tha mise an seo san t-sèithear fhuar, nam chadal fuaim a' bhlàis. Gun dùil ri faighinn às le bhuaidh, tha an cuan cho buan ri nàmh. An, 's e obair mhath a rinn sibh. Mòran taing dhuibh, agus Nollaig Chridheil dhuibh uile, cuideachd.